Eesti taru jääb nüüdsetele tõuperedele väikseks. Tegin tarud 35 raamilised ja peale saab panna kuni 20 raamilise magasini. Kui me esindada ema lahutu suurega, siis jääb ema pool pealt vabaks. Kolmest kuivast 110 korda 22 lauast laseme kokku taru siseseinad. Sama paksust lauast teeme lennuavad. Ette külge 200-300 mm, taha 100 mm. Lennuava kõrguseks arvestame toppe ja põhjavineeri paksuse. Mina panin 30 mm peno. Ajutiste kruvidega laseme lennuavad paika ja märgime ära. Saime avad välja ja lennuava tagasi. Kinnitame lennuava teiselt poolt väiksemate kruvidega ja ajutised kruvid võib ära võtta. Kinnitan 12 mm paksused toppekatte lauad, mis moodustavad ühtlasi raamiole valtsi. Kaksteist korda 12 mm. Küljed panen vinklisse ja õigesse mõõtu ja lasen ajutiselt kinni.
panen 6 mm põhjavineeri peale ja märgin ära. Lõikan parajaks, märgin seina asukoha ja kruvingi nii. Täna kogu meil ühiskonnas toimub on seotud täiesti prognoosimatu muutujaga. Ja see prognoosimatu muutuja on see sama koronaviiruse levi. Ja loomulikult... Põhja teen raami toppe paksusega ja panen toppe sisse. Ja kus lisaks kõigele sellele koronaviirusele ripub sellisel pikemalt kui näiteks Ameerikas 1. mai. Ma ei tea, kus kui päris hakkab lõhutada, aga et me oleme üksin, umbes 2,5 miljardit inimest. Vineer peale ja kinni. Alla serva teen prussi, kuhu saab esikülje vineeri kinni lasta. Lasen kinni ülemise ringi 17 mm lauad. Siis läheb 6 mm otsavineer. Thank you.
panen peale esikülje vineeri. Lasen ajutiselt kinni, märgin suuruse ja lennu avad. Kes niisugusele kerjusele ka almust peaks andma, mõtles Agnes kaheldes. Ta lükkas eesriidi kõrvale ja kummatus pisut aknast välja. Palus tüdruk kahvatades. Halastage selle vaese inimese. Kui raskesti haige ütleb, et arvutad, et reinid emale oma kõrgesti sündinud kätt hulgutab ajal. Rumalas, et sa räägid, tappis Agnes kurjast. Kuna preili, nii hale meed selle vaesikimuse pärast. Tahtsa siis üsna puhtalt haleduse pärast, kahtis Breivi. Lõikan parajaks ja teen lennuavad sisse. Panen soojustuseks 50 kivivilla või penoplasti. Nad olid kahvatud, vettinud ja mutetud silmadega. Aga nähes Sirlit enda kesken, lõid nende näod taas särama ja nad keerlesid ja pöörlesid ümber Sirli, teda vahete vahel õrnad näpistades ja kleidiservas sikutades, vadistades samal ajal vahet pidamata ja kõik ühe korraga. Vaata parem, kes meile jälle külla tuli, ütles Päike. Ja ma ei tea, kustas Sirli. Aga minu isa, mis teab, et ma selle asja ära korraldas. No jumal tänatud, kus kui. Küll on hea, et sa tagasi oled. Vahepeal oli siin õige hale olemine. Mida me nüüd tegema hakkame? Me võime mängida missi valimisi, muunata see peal. Ja see siis tähtsalt käed kusas. Lähme, kuulame, oli siin teha nõus. Kus sa teda saas Monika näost nagu laulama? Reetis kaaslasega, koos rollisega kolmandal kodus. Ukse taga, millel oli kirjutatud number 11, Monika peatus. Nakatunud on üle 850. Eesti Energia peatas koronaviiruse leviku tõkestamiseks Estonia kaevu. Mina tegin katuse 17 mm lauast. On kergem. Teen kaks raami. Tarust sentimeeter või poolteist suurema. Ülemine raam kaldega. Aga loomulikult me püüame seda teha nii, et vältida võimalikult füüsilisi kontakte ja et saadikud selles suures saalis ühes koos. Siis me suudame jätkata ka alust põlevkivi ettevõtmist per mitmed kuid. Protsesside tööga on seotud. Raamide vahele panen plastist 3 mm auguga klotsid, kust kruvi läbi läheb ja jääbki 3 mm pragu tuulutuseks.
katuse vineeriks sobib parasjagu pool vineeritahvlit. Serva kinnitan 10-15 mm prussid, kuhu saan valtsida pärast voljumi. Katusele võib panna 2 või 3 sarikat, et vineer lohku ei vajuks. Lasen külge prussid, mille talle jääb katus toetuma. Võõpan üle tõrva õliga. Katuse katteks panen vooliumi ja valtsin ümber servaprusside. Lasen klambritega kinni.
värvin kaks korda, lina oli värviga. Panen hermeetikuga plastnurgad. Lasti teen liivapaperiga matiks, et värv kinni jääks. Värvin nurgad. Keegi on kasti kallal. Kas? Teeme tarud ilusamaks ka. Lennulaud käib niimoodi ette suvel. Ja talveasend. Et augud ja naelad õigesse kohta trehvaks, tegin sablooni. Teen timmukka teed, pead maha.
panen katusele hinged. Taru sai päris kerge. Nendega panen peale peakorjat lennuaugud väiksemaks. Läheb niimoodi. Ja talvitumiseks niimoodi. Talveks võib panna ava ülespoole, ei lähe umbe. Vahe lauad on vineerist. Põljani vahelaut ja ema lautusvare. Kui ei ole väga täpselt tehtud, võib kummiservad panna juurde. Sobivad niiskuskindlad vineerid pruuni värvi liimiga.